Уӕ хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры, студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. 240 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы 40 иуӕджы иуварс кодтой боныхъӕды фӕстиуджытӕ республикӕйы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйло бахӕс кодта бӕрнон службӕтӕн ӕвӕстиатӕй ӕмӕ бӕстонӕй бацархайын. Тынг дзӕбӕх спортивон комплекс сарӕзтой, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн сӕ уӕгъд рӕстӕг ӕрвитой. Спортивон хъомылады фарстатӕ иуварс кӕнын. Сунжӕйы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны бирӕвӕрсыг спортивон комплексы арӕзтад. Футбол, теннис, баскетбол, алывӕрсыг спортивон райрӕзты гӕнӕнтӕ. Кӕд ӕмӕ абон Горӕтгӕрон район расидтысты стыр ӕркаст сывӕллӕтты хсӕн, уӕддӕр махмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ фылдӕр у хистӕртӕн бӕрӕгбон. Сабиты курдиат раргом кӕнынӕн фольклорон сфӕлдыстады фестиваль арӕзт ӕрцыд Горӕтгӕрон районы. Архайдтой дзы алы хъӕуты скъоладзаутӕ. Ирд мадзалӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Республикӕйы иуварс кӕнынц тыхдымгӕйы фӕстиуджытӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц 240 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы 40 иуӕджы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Алагиры, Мӕздӕджы, Рахизфарсы ӕмӕ Кировы районты куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ӕрыдоны, Дигорайы ӕмӕ Ӕрӕфы районтӕ боныхъӕд нӕ бахъыгдардта. Сӕ фылдӕр ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуыл, горӕты уынгты афӕлдӕхтысты бӕлӕстӕ, уый хыгъд бирӕ хӕдзӕрттӕ баззадысты ӕнӕ электрон тыхӕй. Се хсӕн Ларс, Цми, Редант, Балта. Уыимӕ ма кӕмдӕрты нӕй дон дӕр. Горӕты нӕ кусынц 10 светофоры. Бынӕттон администрацийы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй боны дӕргъы аварион бригадтӕ иуварс кӕнынц ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ. Фыццаджыдӕр архайынц электрон тых ӕмӕ хъарм раттыныл. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бабар кодта ӕппӕт фӕстиуджытӕ дӕр хӕстӕгдӕр рӕстӕг аиуварс кӕнын. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы социалон куыстуӕттӕм. Ахсджиаг у, ӕрдзон фыдбылыз цы зиан ӕрхаста, уый банымайын. Надо ускорить уборку мусора, расчистку дорог и тротуаров от обломков деревьев и так далее. Особое внимание обратить социальным объектам, в том числе в которых повредила кровлю, ну и, естественно, значит, частным домовладениям. Мин ЖКХ обеспечить надлежащее функционирование водозаборов и бесперебойное водоснабжение. Проверить функционирование коммунальной инфраструктуры, котельные и так далее. Севкабель совместно с Алания Энергосеть, значит, обеспечить восстановление подачи электроэнергии. Ныхас ма цыд цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады райрӕзтыл. Ныртӕккӕ дондӕттӕн объекттӕ иу кӕнынц, ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр фӕуыдзысты фидӕн азы райдиан. Сергей Меняйло ма бабар кодта фӕндаггон картӕмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ йыл тагъддӕр бакусын. Уыимӕ ма бацархайын хъӕуы республикӕйы хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн объекттӕ иу куыстуаты бӕрны бакӕныныл, сӕ ӕфстӕуттӕ бахгӕныныл ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ водоканалӕн раттыныл. Республикӕйы исбонады хыгъдмӕ бахӕссын хъӕуы электрон хызӕгты хӕдзарад дӕр. Ӕрмӕст уый фӕстӕ йӕ Алания энергосети бӕрны бакӕнын. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр хъӕуы 25 декабрьмӕ фӕуын. Сергей Меняйло паддзахадон ӕмӕ республикон хӕрзиуджытӕ радта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профессортӕ ӕмӕ педагогтӕн. Регионы сӕргълӕууӕг сын арфӕ ракодта уӕлдӕр скъолайы педагогы боны фӕдыл. Сбӕрӕг ӕй кодтой 19 ноябры, кады аккаг систы 14 адӕймаджы. Сергей Меняйло бузныг загъта университеты кусджытӕн сӕ ахсджиаг ӕмӕ бирӕазон фӕллойы тыххӕй, фӕнысан кодта, сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад цы студенттӕн дӕттынц, уыдонӕй аразгӕ уыдзӕн нӕ бӕстӕйы фидӕн. От вашего мастерства зависит очень многое. И в большей степени зависит то, какие люди выйдут после того, как закончат тот или иной вуз, ну, в частности, наш университет. Вот, и с каким уровнем образования они выйдут. Поэтому я очень хочу пожелать вам всем, нам всем, вернее, успехов, удачи, Чтобы то образование, которое получается в наших вузах, оно ценилось не только у нас, но и далеко за пределами нашей республики. Тем более, что история наших вузов, она говорит об этом. Мӕ дӕсниадмӕ ӕдзухдӕр кастӕн ахӕм цӕстӕй хъӕугӕ у, зӕгъгӕ. Ӕппӕты хъӕугӕ дӕр. Ӕппӕты хъӕугӕ дӕр. Дохтырӕй уа, инженерӕй уа, цыфӕнды дӕсниадӕй уа, ахуыргӕнӕджы къухӕй рацӕуынц. Абоны фембӕлды тыххӕй та мӕ бон зӕгъын у, уый стыр бузныг. Мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд загътон, афтӕ фидӕн ис уыцы адӕмӕн, йӕ хуыздӕртӕн аргъ кӕнын чи зоны. Хицауады хӕдзармӕ ацыд иу кадджын мадзал республикӕйы сӕргълӕууӕджы указмӕ гӕсгӕ. Ныййарӕджы ном бӕрзонд чи систа, фӕзминаг кӕстӕртӕ чи схъомыл кодта, йӕ хъару ӕмӕ цард йӕ сывӕллӕттӕн чи снывонд кодта, уыцы сылгоймӕгтӕн радтой мать-героиняйы ном. Кады аккаг систы Цӕгат Ирыстоны 16 цӕрӕджы, се хсӕн авд ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ чи схаста, уыдон. Мадзал сбастой мады бонимӕ, регионы сӕргълӕууӕг алкӕмӕн дӕр загъта бузныг ӕмӕ сын ракодта арфӕ. У нас у каждого ребенка на устах мама. Ребенок рождается со словом «мама». Когда ему тяжело, как в каком бы возрасте не был он, он все равно зовет маму. Вы у нас особенные, вы воспитываете не одного ребенка, воспитываете многих детей. А это очень тяжелая работа и, конечно, ответственность. Вы их не только растите, вы их еще и воспитываете и направляете на путь истины. Поэтому огромное вам спасибо в вашем лице всем мамам. Ис мын дӕс сывӕллоны, ӕхсӕз лӕппуйы, цыппар чызджы. Джызӕластӕуккаг скъола каст фесты иууылдӕр. Заведенитӕм дӕр бацыдтытӕ кодтой. Кӕй фӕндыд ахуыргӕнын, уыдон ӕмӕ бон куыд уыд, афтӕ сын тынг ӕххуыс кодтон. Раст фӕндагыл ацыдысты. Бӕстӕйы президенты амынддзинӕдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц цӕрджыты зӕхлӕбырдӕй тӕссаг бынӕттӕй ӕдас рӕттӕм раивыны фарстатыл, республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕрдзырдта вице-премьертимӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ныхас цыд горӕты аивдзинад ӕмӕ ӕнцон фадӕттӕ саразыны куыстыл, ахуырадон уагдӕтты бындурон цалцӕджы программӕты райрӕзтыл. Дзанайты Барис бабар кодта 2024 ӕмӕ 2025 азы бюджетмӕ социалон инфраструктурӕйы цалцӕг ӕмӕ рацарӕзты фӕдыл курдиӕттӕ бахӕссынмӕ цӕстӕрдарын, уӕлдайдӕр республикӕйы национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты райрӕзт. Дзанайты Барис йӕ хӕдивджытӕй бадомдта нысангонд мадзӕлттыл бӕстонӕй бакусын. Уӕрӕсейы Конституцийы 30 азы бонмӕ парти Иугонд Уӕрӕсе республикӕйы скъолаты аразы тематикон мадзӕлттӕ «Разговоры о важном», зӕгъгӕ. Дуны фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ аныхас кодта партийы регионалон хайады ӕххӕстгӕнӕн комитеты разамонӕг Едзойты Марат. Фӕсивӕдӕн радзырдта Конституцийы равзӕрды историйы къӕпхӕнтӕ ӕмӕ йӕ сӕйраг хӕйтты тыххӕй. Рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомыладмӕ партийы уӕнгтӕ уӕлдай бӕрнонӕй кӕсынц. Уый у Иугонд Уӕрӕсейы адӕмон программӕйы ӕууӕлтӕй иу. Мы проводим ряд мероприятий, которые посвящены 30-летию Конституции. Это я уже выше говорил о конкурсе. Мы проводим конкурс сочинения эссе, который подведем итог 12-го, как раз в день принятия Конституции. А также мы собираемся направить в район, Черниговский район Запорожской области, новую редакцию Конституции Российской Федерации, это новый субъект. Я думаю, что будет им не лишним направить экземпляры Конституции Российской Федерации. Мы их направим в школы, в библиотеки, в органы местного самоуправления, в органы исполнительной власти. Хирургийы ахсджиаг фарстатӕ. Ацы темӕйыл семинар ацыд Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ахуырты архайджытӕ, дохтыртӕ алы медицинон куыстуӕттӕй. Лекци амыдта медицинон наукӕты доктор, Уӕрӕсейы биотехнологон университеты профессор Александр Земляной. Уый радзырдта сӕкӕрнизӕй рынчынтӕн ӕмбӕлгӕ хирургон ӕххуыс бакӕныныл. Уый фӕстӕ мадзалы архайджытӕн фадат уыд лектормӕ фӕрстытӕ раттын. Семинар саразыныл бакуыстой Цӕгат Ирыстоны медицинон академи, стӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад хирургты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнады регионалон хайады хъӕппӕрисӕй. И те осложнения, которые приносит сахарный диабет, несут за собой огромные материальные потери и большие потери, связанные с человеческими жизнями. Собственно говоря, наша школа и прошла для того, чтобы обсудить наиболее актуальные, значимые современные подходы, терминологии, понимание, собственно, о чем мы говорим, вопросами классификации. И самое главное, это вопросом хирургического лечения и профилактики. Наука движется вперед, знания движутся вперед. Если хирург не будет успевать за этим, то будет наносить вред. Решили приглашать сюда ведущих специалистов для того, чтобы, вот эта школа тоже поэтому названа, чтобы учить, готовить, давать, в смысле, ту современную информацию, которая нужна для наших хирургов. Сунжӕйы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны бирӕвӕрсыг спортивон комплексы арӕзтад. Йӕ фӕзуат 800 квадратон метры. Сывӕллӕттӕн, ӕрыгон адӕмӕн дзы фадат уыдзӕн футболӕй хъазынӕн, теннис ӕмӕ баскетболы хи фӕлварынӕн. Спорты алы хуызтӕм фӕзуат ахорӕнты руаджы ныддих кодтой, зӕххыл байтыдтой ӕдас травмӕты ныхмӕ резинӕ. Ныридӕгӕн уынджы тренажертӕ сӕвӕрдтой, ныр фӕсивӕд архайдзысты райсомы гимнастикӕйы, ӕххӕст кӕндзысты ӕндӕр спортивон хынцинӕгтӕ. Бынаты ис рухсгӕнӕн системӕ, сӕвӕрдтой бандӕттӕ, хӕстӕгдӕр бонты ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ кӕронмӕ фӕуой. Спортивон комплекс аразынц Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ хицауадӕн, афтӕ сӕ хъус кӕй дарынц нӕ кӕстӕр фӕлтӕрмӕ, мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕ нын тынг дзӕбӕх спортивон комплекс сарӕзтой, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕм сӕ уӕгъд рӕстӕг ӕрвитой, сӕхиуыл кусой, раст фӕндагыл лӕудой ӕмӕ спорты бӕрзӕндтӕм хизой. Фольклоры цымыдисдзинад адӕмӕн сӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ зонгӕ сфӕлдыстад парахат кӕныны нысанимӕ Октябрьская музыкалон скъолайы ацыд «Родные напевы», зӕгъгӕ, егъау конкурс. Раздӕр-иу ӕркаст сарӕзтой районы хъӕуты скъолаты, ныр фӕуӕрӕхдӕр, бацархайдта дзы ӕгас горӕтгӕрон район. Ирд мадзалы тыххӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг. Ацы зындгонд ӕмӕ се ппӕтӕн уарзон композицитӕ сывӕллӕттӕ иттӕг хорз зонынц. Алы нотӕ дӕр фӕлхатт кодтой дӕсгай хӕттыты. Аив цагъдӕй уӕлдай ма хъуамӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ балхӕной артистизмӕй. Конкурсы архайынц сӕдӕмӕ ӕввахс ӕрыгон адӕймаджы. Алкӕй дӕр фӕнды уӕлахиздзау суӕвын. Фӕлӕ сӕйрагдӕрыл нымайынц адӕмӕн сӕ курдиат кӕй раргом кодтой, уый. Артистӕн уый тынг ахсджиаг у. Ахуыргӕнӕг нын загъта, ацӕудзыстӕм ӕмӕ равдисдзыстӕм, мах куыд зонӕм, афтӕ. Рӕсугъд цӕгъдынц иннӕтӕ дӕр, мӕнӕн тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Архайджыты цӕттӕдзинадӕн аргъ кӕны фӕлтӕрдджын жюри. Фыццаг бынат бацахсын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Къамисы уӕнгтӕ кӕсынц цалдӕр къӕпхӕнмӕ. Хуыздӕр суӕвынмӕ ӕрмӕст музыкалон инструментыл арӕхсын фаг нӕу. Хъӕуы цымыдисаг репертуар бацӕттӕ кӕнын. Кӕд ӕмӕ абон горӕтгӕрон район расидтысты стыр ӕркаст сывӕллӕтты хсӕн, уӕддӕр махмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ фылдӕр у хистӕртӕн бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ сӕ куыстӕн сын цавӕрдӕр хуызы аргъ кӕнӕм. Гыццыл артисттӕ цӕгъдынц ирон ӕмӕ уырыссаг уадӕнгӕрзтыл, адӕмон уадӕнгӕрзтыл. Нӕ размӕ нын хӕссынц нӕ уарзон мелодитӕ. Уыдон сты нӕ фидӕн. Кӕсӕм, цӕмӕй кӕстӕртӕ ӕмбарой ӕмӕ нкъарой, цавӕр аивады тыгъдад сты, цавӕр уӕз сыл ис, сӕ зӕрдӕты цавӕр арт судзы ӕмӕ куыд хӕссынц уыцы уарзондзинад, чи сӕм кӕсы ӕмӕ сӕм чи хъусы, уыдоны размӕ. Адӕмон инструменттыл цӕгъдынӕй фӕсивӕды хсӕн конкурс «Родные напевы» ахӕм парахатӕй ацы аз фыццаг хатт бацӕттӕ кодтой. Раздӕр ӕрмӕст ам Октябрьская музыкалон скъолайы арӕзтой. Иу хаттӕй иннӕмӕ йӕ архайджыты нымӕц фылдӕр кодта. Ныр дзы фӕсивӕд сты горӕтгӕрон районы хъӕутӕй, музыкалон скъолатӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзӕрттӕ кӕм ис, уырдыгӕй. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы ерыстӕ махӕн скъолайы сты ног. Уый тыххӕй ма адӕмон хайады айразмӕ районы ерыс никуы уыди. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ахсджиаг нын рауад ӕмӕ тынг хорз, уымӕн ӕмӕ алы хъӕуӕй дӕр, горӕтгӕрон районы хъӕуӕй уыдысты музыканттӕ, гыццыл сывӕллӕттӕ, кӕцы ӕвзӕрстой сӕхи алыхуызон инструменттыл. Уыдон сты адӕмон инструменттӕ фыццаджыдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон дала фӕндыр дӕр кӕй фехъуыстам, уый у тынг ахсджиаг хъуыддаг, уый тыххӕй ма уыцы инструмент кӕддӕр нӕ рох фӕци. Фӕлӕ мӕнӕ ерӕй уынӕм, размӕ куыд цӕуы ӕмӕ йӕ размӕ куыд хӕссынц, уымӕн бузныг ахуыргӕнджытӕн дӕр. Ӕркасты уыд дыууӕ номинацийы соло ӕмӕ ансамбльтӕ. Алкӕцыйы дӕр сӕ асмӕ гӕсгӕ цалдӕр къорды. Уыдон сты 15 азон кӕуыл цӕуа, ахӕм сывӕллӕттӕ. 15 призеры райстой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ хӕрзгӕнджытӕй, фӕлӕ сӕйрагдӕр та фӕлтӕрддзинад. Фидӕны аз мадзал аразджытӕ конкурс фӕнд кӕнынц республикон ӕмвӕзадыл аразын. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты 37-ӕм рӕвдауӕндоны сбӕрӕг кодтой Мады бон. 20 сывӕллонӕй фылдӕр архайдтой бӕрӕгбоны мадзалы. Сабитӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой уазджытӕн, бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, акодтой зарджытӕ, разамынд сын лӕвӕрдтой сӕ хъомылгӕнджытӕ. Кӕронбӕттӕны та чысыл артисттӕ сӕ ныййарджыты рахуыдтой вальс кафынмӕ. Педагогтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы бон сабитӕ цы ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ райстой, уыдон бахъуыды кӕндзысты. Абон мӕ стыр бузныг зӕгъын фӕнды, ацы рӕсугъд бон нын чи равдыста, чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн, нӕ хъомылгӕнджытӕн, ахуыргӕнджытӕн. Сӕ сӕргъы Марина Анатольевна, стыр бузныг сын зӕгъын, ныййарджыты номӕй мӕ сӕрныллӕг кувын. Гуылтӕй фынгтӕ равӕрдтой Национ музейы. Ам фыццаг хатт сарӕзтой ӕппӕтуӕрӕсейон арт-марафон. Дзӕуджыхъӕуы командӕ цалдӕр сахатмӕ адджинӕгтӕй бацӕттӕ кодта музейон экспонаттӕ. Равзӕрстой горӕты сӕйраг символтӕ: суннитаг мӕзджыт, сомихаг, ирон ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ ӕййафӕг Георгий Уӕлахизхӕссӕджы аргъуантӕ. Дӕснытӕ сӕ куысты пайда кодтой карамель, глазурь ӕмӕ алыхуызон ахорӕнтӕй. Мадзалы уазджытӕ ӕхсызгонӕй архайдтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты дӕр. Адджын гуылтӕ аив кодтой алыхуызон ирд ахорӕнтӕй. Цымыдисаг арт-марафоныл бакуыстой адджын гуылты ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль аразджытӕ культурон хъӕппӕристы президенты фонды ӕххуысӕй. Фыццаджыдӕр нӕ равдисын фӕнды адджын гуылтӕ цавӕр хуызтӕ вӕййынц, уый. Уыимӕ ма адӕмы базонгӕ кӕнын нӕ горӕтимӕ, радзурын сын динты тыххӕй, кӕй нӕм цӕры бирӕ адӕмтӕ, не хсӕн кӕй ис хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Ардӕм ӕрмӕст уазӕджы хуызы не рбацыдтӕн, фӕлӕ ма дӕн архайӕг дӕр. Равдыстам бынӕттон мыды хуызтӕ. У хъӕугӕ хӕринаг, пайда дзы кӕнынц адджын гуылтӕ кӕнгӕйӕ дӕр. Мӕ чызгимӕ дӕн ам, архайдта дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты, национ символикӕйӕ саив кодта адджын гуылтӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры 9 сахатыл. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзизӕр.